Jumpa lagi sahabatku dengan Ansabi Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan memperkenalkan sahabatku semua dengan salah satu tanaman yang juga dibonsai, juga bisa untuk obat batuk atau obat herbal. Ya, inilah jeruk kingkit ya sahabatku. Sebenarnya dulu mau saya bonsai, tetapi karena sudah berbuah jadi nggak jadi deh untuk bonsai. Nah, ini sudah jatuh ya buahnya. Nah, inilah salah satu bentuk buahnya, kecil-kecil seperti buah ceri kalau masak. Sayang sekali kesempatan kali ini saya tidak bisa menunjukkan kepada sahabatku semua buahnya yang sudah masak. Saya hanya menggunakan media tanah serta pupuk kandang sebagai pupuknya. Ini sudah saya rawat kurang lebih sudah ada 1 tahun. Palingnya saya bersihkan gulmanya seperti ini. Ini kemarin sudah saya arah-arahkan ingin dibuat bonsai, tapi karena sudah berbuah ya sayang. Karena kalau batuk dan buahnya itu dimakan yang sudah masak, itu batuk insya Allah akan segera reda ya sahabat. Nih buahnya sudah banyak, 3 yang masih nempel, yang masih hijau. Ini 2 yang sudah jatuh, yang sudah masak ya sahabatku. Nggak terlihat kemarin. Ciri-cirinya sendiri untuk jeruk kingkit ini ya hampir sama sih dengan daunnya dengan jeruk-jeruk yang lain, hanya saja dia satu daun itu pecah 3 seperti ini, bentuknya segitiga. Jeruk kingkit kadang orang menyebutnya kingkit ataupun limau, atau mungkin di daerah sahabatku sendiri ada sebutan lainnya. Ya harus sering dicek juga karena kadang banyak ulatnya. Memang pertumbuhannya lambat ya sahabatku. Dari tempat belinya dulu ya memang masih kecil juga, segini, setengah tahun segini, pertumbuhannya sangat lambat. Sebenarnya untuk perakarannya udah mulai diarahkan, tapi karena sudah berbuah saya sayang untuk membonsainya. Biarlah untuk menjadikan bibit saja, karena perkembangbiakannya bisa dari buah, bijinya itu yang ditanam, ataupun dari potongan ini, potongan dahannya ini, rantingnya ini bisa juga. Seperti contohnya nah ini potongan dari ranting ini ya sahabatku, sudah berakar ya. Tuh, mungkin terlihat ini sudah berakar. Ini juga jeruk kingkit saya, cuman belum dipindahkan ke pot. Mungkin ini yang akan saya bonsai, karena yang ini juga berbuah tapi kondisinya sudah tinggi. Ingin saya bonsai saja yang ini, dengan ya seperti pohon di hutan yang tumbuh tinggi. Detailnya pohon jeruk kingkit, salah satu
bahan bonsai yang bisa juga untuk obat herbal batuk. Terima kasih telah mengikuti Ansabi Channel sahabatku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya untuk yang belum. Sampai jumpa lagi pada kesempatan berikutnya.